Minthanna khempeuh tang ta hen. Lungdam hi, vekpi in tu kik ding hi hang. Tuni, 2019 dingin ah nipi sagihna, February kha 17 ni, Topa in ah mimal khat ciat i nuntakna thupha hong pia in ah, i pawlpi thupha hong pia in ah, leitungah kikhawm thei lo mi tampi tak om in, Pasian min phat nuam tampi tak om in ah, a phat thei lo tampi tak om a, nang le kei Topa in ama min hong phatsak in, ama thu siangthote hong simsak in ah, a biakbuk siangtho ah hong kaikhawm Topa in minthanna pahtawina khatvei tang kik ta hen. Hunpi taktak ah i pai ma in ah thu masa ka gen nuam a, biakinn ah, i biakinn ah ka kikhop theih loh zawh nipi thum bang pha ta in ah, February nipi masa, nipi nih suak ve maw? Yah, pawlpite vaihawmna tawh Sia Gen Bu tawh kithuah in ah, Bowling Green ah Sia Gen Bu tawh kithuah la hi si, nekkhawm va pia thei in ah, tua khit ciang nung nipi OKC pawlpi Zan UPC te tawh hun nuam zang thei in, Sia Thang, Reverend Cin Ton Thang tawh kithuah thei in ah, pawlpi mite in zong hong ngai mahmah in ah, pawlpi a din tak uh ciangin ah a ding zahzah tawh nuam cih takah nuam uh in, lawp cih takah lawp uh in ah, Pasian min phat, Pasian thungaihte cimtak thei lo in ah, amau tawh hun nuam tak ka zang uh a, nung nipi cidam in hong ciah kik in ah, tu in ah, hiah vaihawmte vaihawmna tawh hun zang thei ding ka hihna sungah nakpi takin ka lungdam a, khualzinnate ah note thungetnate Topa in hong dawng in ah, cidam takin hong ciah bek tham loin, ama hoihnate hong musak Topa in minthanna khatvei tang kik ta hen. Tua tak ciangin ah February ni 3 ni in ah thuzasak Sia Ton Thang hi in cin, tua ni in zong hong gen, a gen zong live pan ka na ngai kik a, theihsa mah bangin ah kum 3 sung, hun beisa kum 3 sung, 2016 panin ah, yah, a gang deihsangte in, pa deihsangte in ah kum 3 val ka om a, ka lungdamna tuni in khatvei ka gen pha kik nuam a, amau lupna nuam tak, khan hoih tak hong luahsak in ah, nek hun, dawn hun, giah hun, bang hun khempeuh ah innkuan bangin ah hong bawl in, Pasian nasem khat bang bawl in ah, Sia Vung in ah inn a lei tak ciangin ah, na innkuanpihte hong tung ding ahih leh ci-in, ken zong tung ding hi. 2017 October kha bei man ka innkuanpihte hong tung ding hi, ci upna tawh ka pulak leh tu dong tung nai lo maw? Inn a lak tak ciangin ah tua bang tung ding ahih leh, ci-in aman zong deihsak in, kei zong lunggulh in ah apartment kisap zo pak lo kha thei ding ahih takteh credit kinei lo ahih ciang ci-in ah Sia Vung inn ka na khamkhol a, aman zong deihsak in innkuanpihte hong tung thei pak lo in ah, ahi zongin ah meisap, mei bill le tui bill kei min tawh a lak a kipan hong koihsak in ah, food stamp siauhna khawng a phatuam kha le ci a tam thei lo in, gang deihsangte in ah ka om, nungkum bup song om veve om in ah, kei min tawh meisap a thu a kipia in a sum bel aman pia in, innkuanpihte hong tung thei pak loh ciang leh Sia Vung in kei min tawh tui bill, mei bill te om zawh sawt khit si tawh Sia Vung zong ken ana kawm tawh, aman zong hong deihsak kawm tawh, yah gangsangte kiang ka gen tak ciang amau zong, nang khensatna bangbang hi ei. Hih tengah om suak lecin zong, innkuanpihte hong tun ma ciang phamawh het lo hi ven, ci-in a deihsakna hong gen in ah, ka kisuan a, in ah Sia Vung tawh ka kisuan, amau inn ah ka om zawh kal thum patai, nipi ni tuni amah tawh ka khatvei zatna hi in, tuni sawnsawn amah kikhawm thei lo lailai in ah, nupa bang le hong kop kim lo hong kikhawm hi ung e tuni pen maw. Amah company na sem in ah sep loh phamawh ci in ah, tua hi in ah, yah gangsangte in ah, a ni nuam boihte in ah kum 3 val bang ka omna ah innkuan khat bang ngaihsun in ah, Pasian nasem bang ngaihsun in ah, amaute tung ka lungdamna lianpi tuni in Pasian le mipite mai ka gen phapha a, sum pek khat zong la het lo in ah, haza takpi zong a lei ngei lo, sabon nangawn a lei ngei lo, amau a ngiat tawh a kinamtak hi in ah, nakpi takin ka lungdam in ah Topan amau inn ah ka omna hangin Pasian thupha piak theih ding khempeuh, vantung thupha, leitung thupha hong piaksakna dingin ah, hih panin zong thupha ka paih a, a innkuan sung uah Topan a lamdang takin thupha hong piaksak semsem ta hen. Tua teng ka thu masa ci ning in ah, hun paito zitzit in ah tuni hiah Sunday School Director Thapipa tawh ka kituahkhak nakpi tak ka lungdam in, aman zong ka gen ding thu manpha tampi tak hong huh in ka lungdam pah in ah, tuni taklam in ah ka lungsim sungah Pasian thu sungah thailak khop ding thulu khat ka guan ah, tua pen bang hiam cih leh Jerusalem khuapi ah khanlawhna cih tua hi in cin. Jerusalem khuapi ah khanlawhna cih ka gen ding a, tangthu tampi tak tawh genkhawm ding ka hih manin ah, a hiang sau lolo gen dingin ah ka lungsim sungah khensat ing. In Luka Lai Siangtho a lian 24, a neu 44 pan 49 hong sim ning in ah, tua khit tak ciangin ah Sawltak Lai Siangtho simna, Mangmuhna Lai Siangtho zong sim lai ding hi hang. Lai Siangtho simna a masa dingin ah Luka Lai Siangtho lian 24, a neu 44 pan 49 ciang. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, tu-a thupiang khempeuh pen note tawh kong omkhop lai-a ka gengen thute mah ahi hi. Mosi thukham sung, kamsangte laibu sung le Late sungah a kigelh thu khempeuh a tung ding ahi hi, a ci hi. Tua ciangin Lai Siangtho sung thu a theihna dingun a lungsim sung uh honsak a. Hih Lai Siangtho tang pen lamdang sa in zong thupi ka sa mahmah a. Tua ciangin Lai Siangtho sung thu a theihna dingun a lungsim uh honsak a, amaute kiangah Khrih in sihna thuakin a ni thum ni-in sihna panin hingkik ding a, Jerusalem khua kipan minam khempeuh tungah a mawhna uh kisik kikin a kimaisakna ding thu ama min tawh hilh ding hi, ci-in a kigelh hi. Note pen hih thu khempeuh a theih teci na hi uh hi. Ka Pa hong kamciamsa thu note tungah ka hong pia ding hi. Ahi zongin vantung panin vangliatna na ngah mateng uh hih Jerusalem khuapi ah na ngak un, a ci hi. A nihna Lai Siangtho dingin ah Sawltak a lian 2, a neu 16 panin ah 21 ciang. Hih thupiang pen kamsang Joel in a gensa thu hi a, tua sungah Pasian in hih bangin gen hi, ni tawp ni ciangin mi khempeuh tungah ka kha ka sung ding a, na tanute uh le na tapate un keima thu tangko ding uh hi. Na tangvalte un mang mu ding uh a, na putekte un mang man ding uh hi. Tua ni ciangin ka nasem numeite le ka nasem pasalte tung nangawnah ka kha ka sung ding a, amaute in keima thu gen ding uh hi. Tua ciangin vantung le leitung hilhkholhna lim le na lamdang ka bawl ding hi. Sisan kiluansakna, meikatna le meikhu sahpi hong om ding hi. Topa ni a lian thupi ni hong tun ma-in ni hong mialin kha sisan hong bang ding hi. Ahi zongin Topa tungah huhna a ngen khempeuh in hotkhiatna a ngah ding uh hi. A thumna Lai Siangtho sim lai ding hi hang. Mangmuhna Lai Siangtho a lian 22, a neu 20. Hih thu khempeuh hong genin teci a pang mipa in, ka hong pai baih taktak ding hi, hong ci hi. Na cih bangin hi ta peuh hen, Topa Jesu aw, hong pai ta in. I Lai Siangtho simna khempeuh i tan ciat a dingin a Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ni. Topa Pasian, tuni na mi siangthote mai-ah ka ding a, nangma thu manpha, nangma thu siangtho, aw Topa, nangma thu a um mite ading ahi zongin, leitung mi khempeuh adingin hilhkholhna na gen thute tangko dingin na mai-ah, na mite mai-ah ka ding a, na Kha Siangtho in lamdang takin na hong sem in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh a thakin kong ki-ap hi. Amen. Jerusalem khuapi ah khanlawhna cih thulu kong guatna a hang bang hiam cih leh, leitungah tu laitakin ah Leitung mi khempeuh i tangthu a bulpi a kingakna pen Jerusalem ahi hi. Jerusalem cih ka deihna a tawpna bang tawh khum ding ka hiam cih leh, mimal i nuntakna khat ciat pen tua Jerusalem tawh kibang hi hang. Topa Jesu hong pai ding nai mahmah ta ahih manin ah, Topa Jesu hong pai ta in ci-a a kiging thei dingin ah, mimal khat ciat sungah Topa na hong sep ding, tua pen ka thukhupna hi ding hi. Jerusalem cih i gen theihna dingin i Lai Siangtho simna Luka Lai Siangtho le Sawltak Lai Siangtho i sim a, Lai Siangtho a gelh mi 40 valte in ah, amau i siamna, amau i theih dandan in ah a gelh uh pen Lai Siangtho Pasian humop a kikhial thei lo ci-in ah thu-um mite in i letkip ahi hi. Tua sung panin ah Gentile mite a kici Israel mi ahi lo sung panin ah khat bekbek in ah Lai Siangtho na na gelh kha in ah, tua pen Luka hi a, i simna Lai Siangtho ahi hi. Jesu in ah kum 3 le a lang phial leitungah, khuaneute ah, khuapite ah Pasian gam hong nai zo hi, vantung gam nai zo hi ci-in ah tangko in ah, kuamah deidan nei het loin tangko in ah, a tangko khempeuh a za, a mu tampite sung panin ah a muanphat deuh mi 12te om in ah, tuate nungzuipite kici a. Ahi zongin ah kum 3 le a lang sung a thugente ahi zongin, a nasepna lamdang bawlte ahi zongin ah, nungzuipi 12te in ah a muh uh hangin ah, Jesu pen kua taktak hiam cih pen tel zo lo in ah, i Lai Siangtho simna ah Luka lian 24, a neu 45na ah, amaute in ah Lai Siangtho sung thu a theihtheihna dingun a lungsim a honsak hi. Johan Lai Siangtho sungah Jesu in a huh sangin ah Kha Siangtho na sang ta un ci hi. Jesu tawh omkhawmin, Jesu tawh kithuahin, Jesu in gupkhiatna a piak nop mite direct in pia in hi phial mah ta se leh, amaute in Jesu lungsim zia nungzuipite nangawn in ah Jesu in a lungsim uh a honsak masiah telsiang het lo hi. Lamdang mahmah hi. Tuni in ah Jesu in ah nungzuipite tungah ahi zongin, mi 5000te tungah ahi zongin, mi 120te tungah a kam vaikhak thu a gelh Luka i gelhna pan i sim a, Israel mite in ah Gentile mite hong simmawh mahmah, hong neu et mahmah kawmkal sung panin nungzuipi 12 ah zong a kihel kha lo, sawltakte sungah zong a kihel kha lo. Luka i laigelh pen Pasian humop hi ci-a i san theih pen a lamdang mahmah, a lamdang mahmah khat hi. Bang hanga lamdang hiam cih leh, Gentile mite hong kineu muh lua hi ven. Hong kideih vet lo. Hai khat pana tui dawn khawm ding hong kideih vet lo. Gupkhiatna thubucing sang khawm ding hong kideih vet lo ahih ciang, hong kineu muh lua ahih cianga, upna khat sungah om khawm ding hong kideih vet lo kawmkal sung pana tua pa i laigelh Pasian humop hi ci-a san theih ding haksa mahmah zaw kan ding hi. Ahi zongin ah nang le ken Luka Lai Siangtho, Sawltakte Lai Siangtho, Pasian humop hi ci-a sang thei vive, a tukhawm vive hi man Pasian hehpihna ka phat hi. Topa minthanna tang ta hen. Jerusalem pen Jesu mahmah in ah Jerusalem ah 26 vei sinsen thugen, lungdamna thugen, laihilh, sermon pia, na lamdang bawl, tua teng khempeuh a kigawm 26 vei sinsen Jerusalem khua na na sem hi. A nu le pa in kum ni 8 a phak laitakin ah Jerusalem biakinnpi ah siansuah dingin paipih uh hi. Kum 12 a phak tak ciangin ah Paisan Pawi sim dingin paipih uh hi. A masa penpen biakinn siansuah in ah paipihna Johan a lian 2na sungah kihel in ah 26 vei sinsen, A pan Z dong om maw? A pan Z pen mal 26 pha in, 26 vei sinsen Jesu in ah Jerusalem ah na sem. Zong a tam lua hun om ei. Jerusalem a ding na a sep hun zong om ei. Tua leh hih Jerusalem khuapi a khanlawhna nang le ken tuni bang hangin thupi hiam cih leh, nang le kei bek a ding thupi lo in ah, Israel mi khempeuh a ding thupi in, tu laitak a dingin Muslim khempeuh a ding thupi in ah, Christian khempeuh a ding zong a thupi mahmah Jerusalem a khanlawhna hi a, a diakdiak in ah Jesu hong pai ding, Jesu pen hong pai kik ding hi cih a lamen mi khempeuh a dingin ah Jerusalem khua khanlawhna pen a thupi mahmah thu khat ahi hi. Pu Buai in a gen theihsial ka mangngilh theih loh bang hiam cih leh, Christian thugen minthang mahmah honpi khat in ah Jesu pen hong pai kik nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, Pasian gam in ah note lungsim sung om khin zo hi ci ahih manin ah, i lungsim sung hong pai khin ahih tak ciang Jesu pen hong pai kik nawn lo ding uh hi ci hi. Ahi zongin keimah in ka genna ci, Pu Buai gen, Pu Buai genna maw, quote in ah, mi gen Jesu hong pai kik kei zongin, keima up Jesu pen hong pai kik hamtang ding hi ci-in ka um hi ci, Topa min ka phat hi. Topa minthanna tang ta hen. Mi gen tuamtuam, thugen minthang maw, minthang lo maw, thei khang, tuate gen tuamtuam Jesu hong pai kik kei phial zongin, nang le kei up Jesu pen a sawt lo in ah, a mi siangtho nang le kei la dingin ah hong pai kik ding cih tuni khatvei ka gen pha kik nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua tawh na kihehnem unla, misite omna, misite i omzia, tuate na telkhak loh ding ka dah mahmah hi. A na theihsiamna ding un ah ka hong gen ding hi ci-in ah Sawltak Paul in ah Thessalonika masa a lian 4 a neu 13, 17na sungah gen hi. Jesu Khazih hong pai kik ding, si kivui a thokik Jesu Khazih hong pai kik ding ci a thupi. Tua leh hih Jerusalem cih pen Lai Siangtho sungah bang hangin ah thupi a kigen hiam cih leh, nambat khatna ah Abraham pen Kanaan a ten khit tak ciangin ah Salem kumpipa in ah na muak in ah Abraham in a galzawhna, Lot tenkuan a va tatkhiatna pan ah a ngah khempeuh, sawma khat khempeuh pen Salem kumpipa Melkhizedek tungah pia hi, cih Salem cih Lai Siangtho sungah i muh masakna penpen ahi hi. Piancil a lian 14na. Tua in ah hih Salem cih pen a thu a kigen nawn lo in ah, Salem cih a khiatna pen kilemna cihna hi. Kilemna. Tua pen bangmah hong kigen nawn lo in ah, ahi zongin David kumpipa hun tak ciang BC 1000 kim tak ciangin ah, David kumpipa in ah Jebus minamte i khuapi ahi Jerusalem pen hong lakkhiat tak ciangin ah, Jerusalem ama khuapi dingin hong bawl in, Kumpi David a suahna pen Bethlehem hi phial mah ta se leh, tua Jebus-te i khuapi hong lak tak ciangin ah, tua pen Jebus khuapi ah Jerusalem pen kumpi omna, Israel-te kumpi omna khuapi ding hong ciamteh in ah, tua mun santak ah thukham sawmte a kikoihna thukham singkuang, thukham singkuangte koih in ah, Shiloh panin ah thukham singkuang na tuah in ah, tua mun san ah Pasian bian, Pasian pa lungtungah lungdamnate ko in ah biakpiaknate pia hi. Kumpi David pen Pasian in ah, na suan le na khak pen ka kumpi gam ka kipsak ding hi, ci ahih manin ah, Pasian in Kumpi David pen Israel-te khang gui-ah Pasian sadau nilh kumpi dingin kipsak ahih manin, tua kumpipa in a kipsakna khuapi pen Pasian adingin a thupi suakin, ama teel tuam adingin thupi suakin ah, Jerusalem hih zah dongah a minthanna a kal masa penpen bang hang hiam cih leh, Israel-te kumpi, Judah-te kumpi ahi David in ah khuapi siangtho dingin ah na ap in ah, thukham singkuangte a koihkoih a, tua mun san ah Pasian tawh kihona dingin ah, Pasian tawh a ki-ap tak ciangin ah, Jerusalem pen a minthang penpen khuapi hong suahna, Kumpi David le Pasian kiciamna hang hi. Tua ahih manin tangthu gen to ning ka cih mah bangin ah, David in ah Pasian biak ding nuam na sa mahmah in ah, mawhna tamveipi tak a neih hangin ah Pasian khatvei zong nuak ngei lo in ah, David kumpipa in ah. A mawhnate a pulak laitakin David zah a Pasian maipha a muh om lo cih zah khop in ah, a mawhna khempeuh sungkhia in ah, thang i puante silh in ah, vutte a lu tungah koih in ah, deihtak in ah, a niam penpen, kiniamkhiatna penpen tawh Pasian maipha na na zong zel in ah, a mawhna bangzah takin lian pian, lian pen phial mah ta se leh Pasian maipha a muh penpen na tak pen bang hiam cih leh, a mawhna khempeuh sungkhia in ah Pasian maipha a na zonna hang hi. Topa minthanna tang ta hen. Pasian i mawhna thupi sa pen lo in ah, i mawh lohna hong thupi sa pen lo in ah, i siamna pen hong thupi sa lo. I hihna khempeuh bangmah thupi sa pen lo in ah, a hiang a thupi a sak penpen bang hiam cih leh, ama maipha i zon a, i mawhnate pulak a, ama maipha i zon pen aman thupi sa pen hi. Pasian tho, Pasian a mi siangtho a kuate ciamteh hiam cih leh, ama mawhna pulak a Pasian maipha a zongte a siangtho in ciamteh hi. Topa minthanna tang ta hen. Tuni in ah nang le kei Pasian a siangtho a hong ciaptehna bang hi ding hiam cih leh, Topa aw, ka khial hi. Nangma mai-ah ka khial hi. Keimah le keimah ka kihonkhia thei kei. Keimah pen keimah le keimah gupna ka kipia thei kei. Topa, nang ka honpa, ka gumpa na hi, ci-a i mawhna khempeuh tawh i pulak tak ciangin aman, ka tapa aw, ka tanu aw, ci hong san theihna pen i mawhnate i pulak hun ahih manin ah, Pasian pen itna tawh a kidim, i mawhna khempeuh panin ah hong maisak thei a hehpihna tawh kidim Pasian nei i hih man Pasian hehpihna phat hang. Topa minthanna tang ta hen. Tua hangin ah David in ah bangzah vei mawhna nei phial mah ta se leh Pasian maipha zong in ah, Pasian maipha ngah ahih manin amah in ah thupha, Pasian mai-ah hih mun san thupha hi e, na khuapi ding na hong ciaptehsak in, a cihna mun Topa in ah na na kipsak in ah, lamakaite in tam veipi tak hong sakpih uh. Mun dangah ni 1000 om sangin na biakbuk sungah ni khat om nuam ka sa zaw. Mun dang khua tuamtuam ah gualzo in ah, guallel in ah, ahi zongin om kawikawi a tua bangin ka om sang, Jerusalem khuapi ah nangmah tawh kihona munah ni khat bekbek om nuam ka sa zaw, ci tangial hi. Kei pen kumpi inn sungah ka om a, nuam mahmah hi. Ahi zongin ah nangmah thukham singkuang a kikoihna pen a siacip in om ahih manin, Topa aw, biakinn lam ding hong phal in, ci-in a nget tak ciangin ah phal lo in ah, nang i na tapa khang pan kilam ding hi, Pasian in ci hi. Solomon kumpi hong hih tak ciangin ah a pa i kamciamsate Pasian in ah mangngilh lo ahih manin, Jerusalem ah biakinnpi Solomon in ah hong lam in ah, Israel mite adingin ah a lian mahmah biakinnpi a khatveina hong ding hi. Tua mah in a theihsa mah bangin ah, Pasian in ah Israel mite Egypt pan a paikhiatpih tak ciangin ah Pasian tawh kihona biakbuk, biakbuk pawi, biakbuk i cih pen a kituah dungzui bekin kiho thei a, siampi lianpen pa le Pasian biakbuk tawh kituah dungzui in kiho thei bek a. Ahi zongin ah biakinnpi hong kilam tak ciangin ah Pasian in ah hih biakinn siangtho sungah na mite, Israel mite, Solomon tungah a gen hi in ah, na mite, ka mite kikona ka za ding a, ka mite i thumna tauna ka dawng ding hi. Hih biakinnpi sungah ka om ding hi, ci ahih manin Israel khanggui AD 70 ma ciang dongin ah Israel gamah Israel mite adingin biakbuk pen, biakpiakna pen Jerusalem bekah om hi. Samaria kibia thei loin, Kapernaum khua kibia thei loin ah, Bethlehem ah biakna kibia thei loin, mundangte biakpiakna kibia thei lo a, biakpiakna pen Jerusalem khua bekah kibia ahih manin ah, Jerusalem khua pen Israel mite adingin ah khuapi thupi taktak hong suakta uh hi. Solomon in tua biakinnpi a ap tak ciangin ah bawngte, tuute, keelte a tultul in ah biakpiakna dingin ap in ah, Jerusalem khua biakinnpi hangin ah a masa penpen khanlawhna nasia takin ah hong tung in ah, hun khat lai Babylon, sorry, Egypt gamah a saltan uh bang nawn lo in ah, aw, i gam pen Pasian hong ompih hi, biakpiakna hong pia ta hi, kumpi hong pia hi, ngeina hong pia hi. Pasian min phat ziahziah in ah, Pasian tungah lungdamna kiko ziahziah in khanlawhna a masa penpen Solomon biakinn kongpi honna hong tung hi. Tangthu ahih manin ah tawmvei gen to lai ding hi hang. Israel mite kisa thei lua uh ahih manin ah, a nungta Pasian Khat bek pen a biak bang ding a biak nawn loh tak ciang, a thu a man loh tak ciang, a it mahmah tua gam thupha a pia pan pia lo in ah Babylon-te, Nebuchadnezzar-te i khut sungah tua biakinnpi koih in ah biakinnpi pen BC 900 kim a a kilam Solomon i lam pen BC 586 kum in ah Nebuchadnezzar in ah hong suksiatsak hi. Susia in ah tua kisuksiat laitakin kua kamsangpite dam hiam cih theihsa mah bangin Daniel-te dam hun laitak hi a, Ezekiel-te dam hun laitak hi a, kamsangpi Jeremiah dam laitak hi in ah Jeremiah bang kah cihtakin kap in ah tam lo in ah i Lai Siangtho sungah zong a tam lohna kah la cih Lai Siangtho sungah mu hi hang. Jerusalem pen hong om nawn lo in ah galte khut sungah om tak ciangin ah Daniel-te, Shadrach, Meshach, Abednego-te le Ezekiel-te in thu ngen, thu ngen, thu ngen, thu ngen in ah Topa aw, na kulhpi a siatcip in om hi. Ci-in ah thu a ngen tak uh ciangin ah Pasian in ah tua kumpi a uk, Babylon a ukte in ah hihte pen Israel minamte suahtakna ding na sem ngei lo ding ahih ciang ci-in ah tua kumpi gam beisak in ah a dang kumpi khat khangsak a, Persia kumpi, Cyrus kumpi hong sep laitakin ah Israel minamte in ciah kik theihna ding hun pha hong ngah in ah Jerusalem hong lam kik uh hi. Jerusalem lam kik, kulhpite lam kik in ah Zerubbabel-te, Nehemiah-te, lai thei Ezra-te hong khangto in ah biakinnpi sungah Ezra in ah mi a tamzaw khangnote in Hebru pau thei lo ahih manin ah lai theipa a kici Ezra in ah Latin pau tawh pau let in ah Pasian thukhamte a sim tak ciangin ah biakinnpi siangtho sungah Mosi thukhamte, Pasian thukhamte a sim tak ciang mi khempeuh kun ziahziah in ah, kap ziahziah in ah, a aw neih khempeuh tawh awng uh a, lungdam in ah Topa min a pahtawi uh hi cih kimu hi. A khanlawhna biakinnpi sungah nihveina khanlawhna, Pasian thu hang khanlawhna om hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Pasian thu a za ngei mahmah lote in, Pasian thu Lai Siangtho a sim ngei mahmah lote in a Lai Siangtho a muh pek uh pen a khitui a luang ziahziah ahi ve. Tentan hi lo ahih manin ah, sermon ahih manin ah hun hong ngai lo peuhmah in ah, tua Zerubbabel-te in ah a lam uh, Nehemiah-te in a lam uh, tua biakinnpi pen Alexander the Great a kici Greek-te i kum galkap mangpa hong khankhiat tak ciangin ah tua biakinnpi sungah vok, Israel mite huat mahmah vok tawh biakpiakna hong pia in ah, nasia takin ah, lipkhaphuai biakpiakna om tak ciang Israel mi khempeuh in tua biakinnpi nusia hi. Kuamah kikhawm nuam nawn lo in hong om in ah, tua khit tak ciangin ah Antiochus Epiphanes a kici Syria galkap mang in zong tua mah na zom suksuk leuleu in ah, ahi zongin ah Judas, Matthias i tapa Judas hun tak ciangin ah BC 146 tak ciangin ah bangbang ahi zong i biakinnpi deihtak siansuah kik ni ci-in galte khut sung pan hong lakkhiat tak ciangin ah mi khempeuh Hanukkah a kici pawi, meipawi pi nasia takin ah a bawlna uh bang hang hiam cih leh galkapte khut sung panin ah, migilote khut sung panin ah tua biakinnpi hong la kik in ah Topa mai-ah tua biakinnpi apna hong kinei kik leuleu. Biakinnpi bel kisusia nai lo. A masa Solomon biakinnpi pen kisusia Nebuchadnezzar in. Nehemiah-te lam kik, Greek-te in ah tua biakinn sung luah, Syria-te in ah tua luah. Ang Judah mite hanciamna tawh kiluah kik zo in ah, ki-ap kik zo in. Tua khit tak ciangin ah BC 20 tak ciangin ah kumpi Herod in ah Judah mite ama etna dingin ah tua Nehemiah-te i lam biakinnpi pen hong puahpha in, remodel kik in ah, deihtakin ah hong puahpha in ah Jesu hun ciang kum 46 pha ta hi tua biakinnpi a kilam zawh, a kipuahphat zawh. Hih biakinnpi pen kisak theihpih lua mahmah uh ahih manin a sawtna ciang Satan na leng va kisa thei hi. Jesu mai-ah biakinnpi dawn ah kahto in ah, kahtopih in. Leitung khempeuh Satan in Jesu kiangah lakin hong bia lecin hih na muh khempeuh kong pia ding hi. Biakinnpi tungah Satan na leng va kisa thei hi. Johan laikhak, Johan lungdamna Johan a lian 4na sungah Samaria numei le Jesu kihona sungah bangci gen hiam cih leh, bang hangin ah nang Judah mi hi a kei tui kong pia ding hi ci thei na hiam? No Judah mite na ngaihsutna vuah A dangte neu bawl in na om uh hi. Jerusalem bekah biakna kipia thei hi. Jerusalem bekah, Jerusalem bekah cih na ngaihsun uh hi, ci. Ang Jesu in bang ci hiam cih leh amaute ngaihsutna khempeuh a lum a let in gen in ah, tua bang hi lo hi. Mual tungah zong Pasian kibia in, hiah Samaria zong Pasian kibia, mun khempeuh ah Pasian kibia thei hi, Pasian kibia ta hi cih pen hong tung ding bek tham hong tun tung zo hi. Pasian in kha ahi, amah a biate in ah lungsim le thuman thutak tawh a bia ding hi. Mun khempeuh ah Pasian kibia ta hi, kibia thei ta hi ci. Jesu in ah lampi hong hon manin ah nang le ken khuavak i muh theihna ding lampi hong hong. Jesu khutbetna tawh pahtawi khawm ni, ute naute. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Israel minamte ngaihsutna, Jerusalem bekah biakna kipia thei hi, kipia thei hi, pawi kibawl thei hi, amau upadi hi man mah hi. Ahi zong ka gen ute, ka gen nop ute naute bang hiam cih leh, Jerusalem a kisak theihpih mahmah uh. Tua Jerusalem pen biakpiakna tua zong hi mah hi, mun dangah zong kipia thei hi ci Jesu in gen. Tua Jerusalem biakinnpi hangin ah sect ci-in ah, SECT. Biakna kipawlna Farisai cihte hong khangto in ah, Sadusi cihte hong khangto in, Zealot cihte hong khangto in ah, biakinnpi sungah tavuan a nei ding upa a pawlpawl na kikhen in ah, nasia mahmah hi Jesu hun tak ciang. Amau kisak theihna mahmahna mun tua biakinnpi ah bang hangah kisa thei hiam cih leh, mun dangah biakna kipia thei loin, mun dangah pahtawina kipia thei lo ahih man kisak theihpih huai mah hi. Ahi zongin ah Jesu in bang ci hiam cih leh, i Lai Siangtho simna ah, Mosi thukham ahi zong, Mosi laibu ahi zongin, Late sungah thu ahi zongin, kamsangte la, kamsangte i laibute khempeuh mah hong tangtung ding hi. Kong gen thu khempeuh hong tangtung ding a, hih thu khempeuh a theihna dingun a lungsim sung uh Jesu in a honsak hi. Tua khit ciang a gen bang hiam cih leh, vantung panin vangliatna hong tun ma tengin Jerusalem khua na ngak unla, mawh kimaisakna le mawh kisikkikna thu Jerusalem khua panin ah gamlapi ah kihilh ding hi. Tua pen noteng keima teci na hi uh hi. Topa minthanna ngah kik ta hen. Jesu in ah lungsim a honsak mite in ah, Jesu i honsak lungsimte bekin Jesu thei thei a, Jerusalem hong ngak tak uh ciangin ah Pentecost pawi, den a i Lai Siangtho simna, Pentecost pawi hong tun tak ciangin ah mi khempeuh Jerusalem ah pawi simin ah, Pentecost pawi sim a om laitakin Jesu a um thu um 120te in ah biakinnpi sungah ngak loin ah mahkun uh inn tungnungah a ngak laitakin Kha Siangtho tua mite kiang kibua a, tua ni-in ah pawlpi hong dingin ah Jerusalem a khanlawhna nasiataka a tunna pen mahkun uh inn tungnung hi-in ah amah thu a um mite tungah khanlawhna nasiatakin tung hi. Topa minthanna tang ta hen. Biakinnpi a tung pah khol lo hi ei, bang hang hiam cih leh tua mite in Jesu na lam en lo, Kha Siangtho na lam en lo ahih ciangin amah a lam en den, amah a um mite tungah khanlawhna tung zelzel hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua le tua khanlawhna nasia mahmah hi napi-in ah Judah mite in ah hih Khristian tawmno cilikte pen thu um lo mite tungah hong hek hi. Bangci hek? Hih mite in ah, Khristian a kici mite in ah mihing sa ne uh hi. Mihing si dawn uh hi. Mihing sa nete, mihing si nete pen Rom upadi tawh lah kituak lo, Judahte upadi tawh kituak lo ahih manin ah ci-in ah kumpite kiang a tai tak uh ciangin ah nasia takin ah bawlsiatna, Khristiante sungah bawlsiatna bang hang hong tung? Thuman mah tawh taina hi-in ah hong kitai uh in ah tua Rom galkapte in mat a ban a ban thah dingin ah nasia takin ah na hong sem in ah General Titus a kici Rom pek pan a galkap mang a lian penpen Titus in ah Jerusalem khua khuapi hong haltum in ah AD 70 kum in ah Jerusalem khua hong kihaltum hi. Tua hong kihaltum a kipanin ah Sadusi cih lah om nawn lo, biakinn nasemte om nawn lo, biakinn hanga vaipuaknate om nawn lo hi. Aw, hihte khempeuh bang hangin Jerusalem pen Pasian in ah amah i khuapi siangtho hi napi in, bang hanga galte khut sungah tungsak zel hiam cih leh, Lai Siangtho sungah a kigen thu khempeuh a tangtunna ding ahi hi. Jerusalem thu gen to lai ni. AD 600 kum tak ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh, Byzantine a kici, Byzantine Empire kici in ah, Turkey te in ah nasia takin ah Jerusalem hong um ci-in hong la uh in ah, Jerusalem khuapi pen Muslim khuapi hong suak hi. Hong suak in ah hun beisa a Khristiante khuapi, Judate khuapi pan ah Khristiante khuapi a suak kim lai tomtom gen ni ci leng, Byzantine Empire sung panin ah, AD 600 kim tak ciangin ah Muslimte khut sungah Jerusalem hong lut. Tua khit tak ciangin ah 1900 kim, sorry, 1090 kim, Crusaders a kici, RC ci mai ni in ah, Christian zong ci ding hi mai in. Amaute i hanciamna tawh Muslimte khut sung panin ah Jerusalem pen hong la kik uh in ah, Crusade i cihcih, Christiante le Muslimte kidona Crusade. Tua panin ah RC te khut sungah Jerusalem om tak ciangin ah Ottoman Empire kici, 1834 tak ciangin ah Ottoman Empire kici ci tamai sungah zong kilimsin mahmah in cin. Jerusalem pen Muslimte khut sungah hong lut leuleu hi. Hong lut leuleu in ah, tua khit tak ciangin ah 1917 kum tak ciangin ah First World War, leitung galpi masa tak ciangin ah British, the Great British te in ah Muslimte khut sung panin ah Jerusalem hong la kik leuleu in ah, British te i ukna nuai-ah hong om leuleu hi. 1948, May kha 14 ni in ah British te in, the Great Britain a kici, British te in ah Israel te suahtakna hong piak tak ciangin ah Israel gamah suahtakna hong om in ah, tua bangin ah galte khut sungah om zel in, amau khut sungah om zel in ah, tua bang om hi. Jerusalem pen bang hangin ah Khristiante in hih zahtaka thupi a ngaihsun hiam cih leh, Zekhariah lian 14 a neu 4 le 5na i et tak ciangin ah, ni tawp ni tak ciang Topa pen Olive mual tungah ding ding a, tua Olive mual tungah a din tak ciangin ah Olive mual pen phel nih kisuah ding hi. Khat pen nisuahna lam, khat pen nitumna lamah phel nih kisuah ding a, Hinnom kuampi zangah tua khempeuh lei in vukcip ding hi. Zekhariah lian 14 a neu 9na ah, tua ni tak ciangin ah Topa pen, Topa bek kumpi ding a, amah bek Topa hi ding a, min khat bek a nei ding hi. Ci. Smyrna te laikhakna ah, Smyrna khua pawlpite laikhakna ah, Mangmuhna a lian 2 a neu 10na, no thu um mite aw, Satan in ah gimna hong thuaksak nadingin ni 10 sung hong thuaksak ding hi. Ahi zongin a tawp dongin a thuak zote nuntakna lukhu ngah ding hi. A tawpna lam, Topa hong pai kik tak ciangin ah Jerusalem ahi, ahih kei leh Olive mual tung hong sik ding a, bang hangah tua pen kigen thei hiam cih leh, Sawltak Lai Siangtho a lian 1 a neu 10, 11 i sim tak ciangin ah, Jesu pen Olive mual pan van a kah tak ciangin ah, nungzui mite lungngai in ah vantung lam en to in ah, a om tak uh ciangin ah, vantung mite hong kilang in ah, Galilee mite aw, bang hangin ah lungleng khuangai in om na hi uh hiam? Tu-a kilato Jesu pen na muh bang tektek in ah hong pai kik ding hi. Tua Jesu pen Olive mual pan ah a kilato pen, laktona a ngah pen, hong pai kik tak ciang Olive mual sik ding ahih manin, Khristiante adingin Jerusalem thupi mahmah kingaihsutna, Jesu in ah si kivui a thawhkikna, pawlpi a phuhna, a kilaktohna, hong pai kikna ding ahihna hang le, Jesu mahmah in tua David khanggui tawh kizom suak kumpi nanduen, nandaw ci, kumpi huangpi, kumpi i omna dinga a gel a sehna mun pen khuapi minthang tuamtuam dang hi loin Jerusalem taktak mah ahih manin, tua hangin ah nang le kei ading Jerusalem a thupitna tua hang hi. Muslimte in bang hanga thupi, Muslimte ngaihsutna kamsang tampi tak omto omto in, kamsangte lakah a lian penpen le a nunung pen, ama nungah kamsang a om nawn lo Muhammad hi a, tuapa a sih tak ciangin ah a kha pen Jerusalem pan vantungah kahto hi ci um uh ahih manin ah, khuapi siangtho dingin ah Muslimte in a ngaihsutna uh tua hang hi. Tua ahih manin ah tu hun dongin ah Muslimte le Khristiante zongin ah, Israelte dingin ah hih Jerusalem i kituhtuhna ahih kei leh a manphatna mahmahna tua hang hi. Benjamin, tu laitakah Prime Minister, Israel Prime Minister Benjamin bang gen hiam cih leh, Israel pen galte khut sungah kitung maimai nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh leitungah galvan a hau mahmah, galvan minthang, galvan lian mahmah a nei gam giatte sung panin ah Israel zong khat in kihel ahih manin ah, Israel gam kimkot a, Israel gam a kimkot a, Syria te, Jordan te, Persia te, Iran te, Iraq te, Egypt te, ahih kei leh Hezbollah te, ISIS te, na vek un na ngai un. Israel gam pen note i deih hunhun ah suksiat om ngei lo ding hi. Ci a nungin ah tangko ahi ve. Bang hangah tangko hiam cih leh Israel gam pen Pasian hong ompih in ah galvan lian mahmah, leitunga galvan tawh sumbawl a minthang penpen le sum tam a ngah penpen Israel-te hi. Kuamah kihta het lo a pau laulau kei e, tu laitak Benjamin kumpipa. A gam mite khia bang gen hiam cih leh, UN a thugenna zong hi lai e. Israel minam 86%-te in ah galte khut sungah tun ding lau het lo in ah, lungchong mahmah in ah, secure mahmah in ah om hi hang, ci-in ah gen ngam zen hi. Galhau penpen pa. Ahi zongin Lai Siangtho bang ci hiam cih leh, a hun hong tung ding a, tua pen kuamah i theih loh kal, zan kal hong tung ding a, Mihing Tapa hong pai in ah, meitung ciang hong pai tak ciangin ah, ama mi siangtho khempeuh mah laktohna om ding a, tua hun pen kuamah in a thei kei ding hi. Zan a guta a pai bangin ah kong pai ding hi, ci hi. Ahi zongin Lai Siangtho siamte in ah a kigen tak ciang, Joel a lian 2 a neu 28, 29, ni tawp ni tak ciangin ah, mi khempeuh tung ka kha ka pua ding hi, a cih pen Pentecost ni tangtung mah hi. A lang tangtung hi. A lang a tangtung nai lo pen rapture ni in ah Jerusalem a tangtung ding hi, ci-in ah dispensation, hunkhenna tentanpi ah a tamzaw in ah tua kigen hi. Ute naute, ken zong tua tun ka gen nuam hi. Rapture a sawt lo hong tung ding a, nang le kei up Jesu Khazih pen a mi siangthote la dingin ah meitung ciang hong pai tak ciang, Jerusalem ah khanlawhna lianpi hong tung ding hi. Bang khanlawhna lianpi hong tung ding hiam cih leh, Jesu pen Messiah, Honpa, Gumpa a san theihna uh khanlawhna tung ding hi. Jesu pen kote Messiah mah hi, kote Pasian hi, ka kumpipa uh hi, cih khanlawhna. Denin ah i Lai Siangtho simna, amaute in Lai Siangtho sung thu a theihna dingin ah a lungsim uh honsak hi, a cih mah bang leh, Roma lian 11 a neu 25, 26na ah, no Gentile mite aw, a pil na kisak uh leh na pil het loh lam uh tun kong gen ding hi. Tua pen bang thu hiam cih leh, Gentile mite Pasian biakbuk sung a pai ding zah a pai khit tak ciangin ah, olive hiang a kisatkhia hong kizom kik ding a, Israel mi khempeuh in ah hotkhiatna ngah ding hi. Dena Sia Thang in zong Lai Siangtho sung sim kha mate. Tua ni tak ciangin ah ci mang, Mate lian 24na ah Jesu in, hih ka sanggampa tungah na bawl tuihai khat na suahna nangawn zong a mawkna in om lo ding hi, a cih a tangtun theihna dingin Israel minamte tungah khanlawhna nasia tak hong tung ding a, 144,000, Mangmuhna a lian 7. Tuate Topa ading hong kiciam in ah leitung khempeuh kithehthang Israel mite a kaikhawm dingin ah khanlawhna nasia takin hong tung ding a, tua khanlawhna a tun theihna ding bang hang? Rapture a om phot kisam. Tua rapture a om in ah, a om tak ciang tua 144,000, tua khit takte teci nihte, ka teci nih kong sawl ding hi a cihte hong kipan ding a, Israel gam le leitung bup a a kithehthang Israel minamte a kaikhawm ding in ah hong pai ding a. Ahi zongin ah anti Khazih hun hong tung ta ahih manin ah Israel mite an a pia ahi zong, tui a pia ahi zongin zin a tungsakte khempeuh mah in ah ngawngtanna thuak ding hi. Tua ahih manin hih ka sanggampa tungah na bawl bangbang kei tungah bawl ahi a ci hong tangtung ding hi. Theisiam kei leng, ei Pasian thu um zon tate tu laitakin ah company ah koi tengah nasep hoih pen hiam i zon laitak hi. Naitha tam pen i zon laitak hi. Kuate na hire hiam i zon laitak hi. Tua ni tak ciang en la thei lo ding. Company tampi takin ko kiangah na hong sem in. Nitha hoih mahmah ding hi, naitha hoih mahmah ding hi. I kizopna pen a dang zong kisam lo ding hi. Mit sungah chip khat kithun ding hi. Mit tungah chip thun pen tu laitakah a diakdiak nungak ten tel mahmah ding hi. Amau pen bang cia le tua Myanmar mit a kithuah ziaute. Eyes contact, eye contact kici maw. En tuni a kia bang pen hiah Myanmar ci kithuah leuleu e. Nungak a kihoihsak mit a hoih lo ten hih thuah nawn lo. Hih tengah a power nih le thum a om pen amau hiah a sungah cia thuah ziau e. Amau ei muh mah bangah muh uh e. Tua ahih manin tua hun tak ciangin ah tua kithuah khempeuh pen sang nambat 660 kong hi ding, en la thei lo ding. I pukna ding nak bah in ci ei guai. Bang dang thu hi lo ding, sum thu hi ding, nisim nuntakna thu hi ding. Tua bang hi kei leng la nungta lo ding. I ngawng lang kitan pak lo ding. Nak thuak hak vak ei. Ute naute, teng ka gen tak ciang bang hiam cih leh, a hun hong tun taktak ma in ah, the signs of his coming, ama hong pai ding lim le na lamdang khempeuh mah tun om khin ta a. Sang nambat 660 a kizat dan ding khempeuh, a letkhana khempeuh, ama i sample khempeuh a om lo khat bek om lo hi. Chip system ahi zongin, 666 system ahi zongin ah, tazavuana mun khempeuh leitung bup a dia kici ngial lo bek in ah tua khempeuh kim ta hi. Jerusalem bang hangin biakinnpi kilam thei lo hiam cih tu laitakin i siapipa Sia Michael ten zong gen hi. En bel i gen leh a lai-ah i sim. Aman, amau a mu Sia Joseph ten hong gen. Tu laitak in ah Jerusalem biakinnpi ah kua kikhawm? Muslimte amau hun ah kikhawm in ah Jerusalem biakinnpi sung mah zang hi. Khristiante Nipi ni-in kikhawm, amau hun mah zang hi. Judahte Sabbath ni-in kikhawm, amau hun mah kikhawm. Biakinnpi khat bek sungah a kilem vetvet lo. Khristian tawh, Muslim tawh, Judaism tawh zangkhawm uh hi. Hih mite in the West Wall, the Western Wall a kici, Jerusalem nitumna lam i zuakpi ah kahna zuak kici, kahna bang zong kici. Tua kahna bang pen 1967, Six Days War kici, Chiauhiat Taipuai. Tua hun panin ah hun beisa Muslimte khut sungah a om den ahi. Israelte khut sungah a om tak ciangin ah wall nasia taka lam uh in, nidanga Solomon kumpi i biakinn lam dinga a mun ding a ngaihsut uh. Tua Western Wall ah pen ta tuni dongin ah amau taka a lukhuh hih ngeungeu in ah, Topa aw, Messiah hong pai mengmeng in, na mite hong suaktasak mengmeng in, nisimin a thu ngen uh hi. Western Wall kici. Tua mite in bangci thu ngen uh hiam cih leh, galpi hong tung henla, hih Jerusalem biakinnpi tu laitaka mosque, Muslim ten zong zang, Christian ten zong, Judaism te tawh a zat khop uh, tua biakinnpi pen hong kikap kham henla, a thak, biakinn thak lam leng Israel minamten ei i deihdan kilam thei lian ding ahih manin ah, hih biakinnpi a kisuksiat theihna ding cin tun thuana ngen mahmah uh hi. Bang hanga thu ngen hiam cih leh, Lai Siangtho sungah biakinnpi kilam kik dinga, Ezekiel Lai Siangtho sungah khamhai tua zah kikoih ding hi, tua zah ciang tuate kikoih ding hi, a kici khempeuh mah a vek siksekin Jerusalem ah a vekin kim ta hi tun. Judaism ten kaikhawm in ah van a vek khempeuh kim ta ci uh hi. Ang kilam thei nai lo. Bang hang? A hun tung nai lo. Tua tun theihna ding bang kisam? Rapture hong om kisam. Tua rapture om khin peuhmah a van teng la kim, na khempeuh kim, ute naute. Topa Jesu hong pai ding nak nai sam ei. Gimna lianpi hun sunga Satan nasep, Antikhazia nasep dingte zongin Israel mite nasep ding khempeuh a vekah a van kim ta. Nang le kei a ding bang i ngak lai bang om? Topa Jesu hong kilat ding bek ngak a tu lai hi hang. A telsiam ding Topa nang siam ta hen. Tuzan ciang tung thei hi. Zing ciang tung thei hi. Tua ahih manin ute naute aw, Jesu in bangci hiam cih leh Johan kiangah, keimah in a manlangin kong pai ding hi. Mawhna sungah, khuamial sungah gamta laite mawhna sungah gamta ta lai ta hen. A siangtho a om mite a siangtho bangin ah om om lel hen. A sawt loin kong pai ding hi. Ute naute, hih leitungah i kingak nading, lungmuan nading khat beek om lo hi. Leitung thu i kingak nading bangmah om kei. Mipilte thu i kingak nading om kei. Mihaite thu i kingak nading om tuan kei. Eite kingak nading Jesu bek om hi. I vekin dingto ding hi hang, ute naute. I vekin dingto ding hi hang. Ka thugen minute 5 khawng zom lai tete ding hi. Hehpihna tawh praise and worship, makai music te le i chairman pi pang kahto henla, i chairman ka cih, tuni-a hun uk pa maw, Pa Mang. Minute 3 khawng gen, minute 5 khawng gen lai ning ina. Sawltakte upna dena hun uk pang gen ka lungsim zo mahmah hi. Nang le kei zong sawltakte upna om vive hi hang. I uppa Jesu hong kilang baih mahmah ding hi. Na gei-a pan, na gei-a nun a thugente, nang i khasiat nading zong om kha ding hi. Na thangah nading khat zong om kha ding hi. Ahi zong na gei-ate zong ngaihsun ken, na pamate zong ngaihsun ken. Jesu bek a ngaihsun ding Topa nang le kei hong deih hi. Halleluiah. Jesu hong pai hun ding nai mahmah ta hi. Jerusalem ah kilemna khuapi pen tu ciang hong kilemna khuapi ahi theih lohna bang hang? Jesu in kumpi sem nai lo hang hi lel hi. Jesu in kumpi a sep tak ciangin ah naupangte le gulpite omkhawm ding ci hi. Humpite le tuunote, keivomte omkhawm ding a, kihua het lo ding hi ci hi. Bang hangah tuni ciang dong ganhing le ganhing kihua, nupa kihua, lawmta kikhen a om hiam? Satan in ama hun pen tom mahmah cih tel lua ahih manin ah, Jesu in bang ci? Peter, kei pen a sawt lo-in ah migilote khut sungah hong kithat ding a, a cih leh Peter in, Topa Jesu aw, nang kithat buang lo ve, nang hong sih ni, hong kithah ni-in kei ka si masa ding hi, a cih leh Jesu in a nungzuipite lakah a muan penpen a tal a kawk phei in ah, Satan, ka kiang pan paikhia in, ci. A hawlkhia Satan hi a, Peter hawlkhia lo hi. Tuni i lungsim sunga zetna tuamtuamte Satan Topa in hong ci hang, nang le kei pen Topa in Satan hong ci ngei lo hi. Ka tate hong ci hi, halleluiah. A tate vive hi hang, halleluiah. Jesu hong pai kik ding nai mahmah, kilemna kumpipa in kilemna hong phu ding nai mahmah. Lawptakin a ngak ding Topa in nang le kei hong deih hi. A tawp dongin a thuak zote in kham lukhu ngah ding ci a, Jesu nungzuihna ah ni khat ni thum cihtak mahmahna hi loin, thaman i ngah ding pen a tawpna hi. A tawpna hi. Jesu hong pai kik dongin ah citak le kip le khotakin Jesu a ding a muanhuai ding Topa in nang le kei mimal khat ciat i nuntakna Topa in thupha hong pia ta hen. VC Mang la phuah Mual Siangtho tungah cih tawh i siam bangbangin ah Pasian min phatna nei khawm ding hang a, tua khit tak ciang thungetna tawh hunte mansak ding hi hang. Topa in ei hong sam den ei. Topa in ei hong sam den ei. Lungkim natna sihna om nawn lo. diaidiai ding. Mabang ka len diaidiai ding. Oh, a beisa hunte kuamah ngai lo ding. Topa khualsian zo tungah. Khualsian zo Jerusalem thak tua nuam a. Jerusalem thak tua nuam a. Kihhuainate om lo. Kihhuainate om lo ding. Kulpi kilo. Kulpi kilote. Lawmta bangin kikhawl hi. Na mi siangthote Topa nong pai. Keima ding Topa nong pai ding hi. Ka lawmte ding Topa nong pai kik ding hi. Topa na kawlkil nong pai ding hi. Kong um uh hi Jesu. Ute naute, i vekin ah A mailam zong pai tuan lo ding hi hang. I omna ciah thu ngen leng ka ut om hi. Nong pai ding nai mahmah ta ahih manin, kei le ka innkuanpihte nangmah mai-ah kim dingin, ci-in ah innkuan a ding thu ngen khawm ding hi hang. Ei a ding thu ngen khawm ding hi hang. Mimal khat ciat thu ngen ding hi hang. I veina bangbang thu ngen khawm ding hang. Hun tomno thungetna hun zang khawm ni. Halleluiah, Topa. Ze-etna khan hun hi a, lungkhamna khan hun hi a, thakiamna ding a khan hun hi a, haksatna khan hun hi a, Topa. Nangmah nong itna tawh kuamah nong khen zo lo dingin, Jesu na itna Jerusalem a khanlawhna na tunsak bangin, nong paikikna ding Topa nangmah ngaklawpna khanlawhna nong tunsak. A tawp dong thuaksak zo in Topa aw. Ze-etna tuamtuamte Topa, tuate sang Jesu nangmah na lianzaw hi. Haksatna khempeuh sang Jesu nangmah na lianzaw hi. Tuate tungah gualzawhna nei Jesu na hi. Tulai haksatnate nang haksatna hi lo hi. Tulai buainate nang buaina hi lo hi. Kei buaina hi lo hi. Ze-etna hi. Tuate Topa nong zawhpih khin zo hi. Amah hong paikik ni. Amah hong paikikna tawh tha la khawm ding hi a. Zing ciangin ni hong mial thei hi. Kha hong mial thei hi. Jesu itna i leh mial hun nei ngei lo hi. Jesu itna i nei leh thaksuah tawntung hi. Halleluiah, halleluiah, Topa Jesu. Halleluiah, Jesu. Halleluiah. Topa Pasian, lungdam ung tuni-in ah mite lamkalah a puk laitakin a phong lo, lamkalah a mawhna pi mah tawh a kiman mipa, a kiman minu a honkhia Jesu na hi a, na tate nangma sungah nosuahin, nangma sungah khamuangin, nangma nong pai ding ngakin, lawpna tawh a ngak dingin na khanlawhna khatvei kong sampha kik uh hi. Topa, na pawlpi sungah taksa kha dam lo mite tungah Jesu nangma min tawh damna tung ta hen. Zato a om Topa, nausuak, Topa, siamah sa nuamte zongin, aw, nungnunga suak Paulunte zongin, aw, lian sanggamnu liannute zongin, Topa aw, thatsak inla, damsak inla, Topa Jesu nangma hoihnate amau tungah tungsak ta in. Taksa dam lo mite khempeuh Jesu nangma min tawh damna tung ta hen. Eite ngaklah hi. I biak i Pasian Jesu kiang pana hong pai, ama nopsakna le daihna thuphate tawh a kizom khawm ama Kha Siangtho hanga Topa Jesu Khazih hong kilat kik ding ngakna lawpna thuphate in hih lai mun sana om mi siangtho khempeuhte tungah ahi zongin, mun tuam gam tuama om upna kibatpih khempeuhte tungah Jesu Khrist a min tawh tu le tawntung kip den ta hen. Amen. Topa in thupha kip ciat ta hen.